Hajirwe Good Times Kawara Primary School nitwikiriza ngo uburumweji nayetenga kutandikaje kurugaha nasari kwika P7 ABC Dent na Fresh Up nibikuhereza kawo karungi munonga yejumbira mbazi ogwa ABC Dent na Fresh Up dero oyongera kusheko mbantu otine kwetina aha kasente kache munonga omuzire obuhanguzi n'obutunga washomeseza omwana St Peter's SS Bombo Kalule eryebembera gandi kubangura beji okutunga obuhango bw'omutano aha rurengo rwa senior twakutanjera wasiba kurungi eshaha nibirize kiro kandi neshaha eyamakuru gita Agacencwire agutakurundangara izoberi ntugakusya ho butunu okuruga ka shows boma aho mu rurembo rwambara kandi urkwijaga kusya hunde Elias Rutugusa hamwe na Sunday Brian wo rumi orgo bonero konkataka gakuretire ombwijire reka tubanze tkoreke ebikore byija bgebembiri emitwe y'amakuru nekushyikibwaho yelanji wa Global aleta wenjawulo ku bisenge tulina Global Silk Vinyl asigibwa munda Global Weather Coat asigibwa ebweru ne Global Mat owazi siringi Agacencwire kireki okuro rubanja rw'abahagizi ba NUP kwatebwa habirabira na mwenda ebyo kwezo ko murimbara bamwe mu basinjirwe omurubulisa bahakanise birugiro mu kubara karuru yacywamu bamuha abasirikali yarubata niwe yakamandi yaringire abasirikali throughout the district okujaguzo bahanguzi bwa NRM muri Kabare abantu bashabirwa kongera obwesi byo muri NRM twenda development abantu nibenda amashanyarazi abantu nibenda nguto emitwe y'amakuru yabane kushyikibwaho yelanji wa Global aleta wenjawulo ku bisenge tulina Global Silk Vinyl asigibwa munda Global Weather Coat asigibwa ebweru ne Global Mat owazi siringi Twongera okutanjera omakuru gita Agacencwire kandi rizuba nurwo kubanze 2019 ebyo kwezi ko kubanza umwaka w'2025 amakuru oruga ku sound Elias Rutugusa hamwe na Sunday Brian Worumi orgo bonero abo bamwe omu basinjirwa karuru ko bunyishengero omu district ya Burisa bahakanise ebirugiro mu kubara karurako deploying amahe as if tugendo mumule kusemererwa hariye obire na haya ndo bunyeshengero kazi bwa district ya Burisa atine Kigombe na Kagoro Robert obire na haya ndo bunyeshengero bwishaza lya Burisa bahakanise bya rugiro mu karuru 2015 okwezoko Robert kunihira orukutware byo bururu akarangirira nora bigirwa nyendwoha owa NRM nko musinguzi wa karuru obwaine bururu umutwaro gumwe 15 akuratirwa hariye kusemerwa obire atine Kigombe cyona n'obururo mutwaro gumwe 50 bitu kusemerwa yabahakanisa ari kugira ngo bakamwiba hapo hatale center abahoyima bagamba abahoyima ta opposition but tihaloho deployment yabayire hali
hageti akabaha amahe bakaleta jafanga yone ijwira mahi bagisensa hali abantu bakabatera tibakwenda bamanyire kimu ngakazano kabo ko kakubata Harriet najangwa karuru kabiremu okugura abatezi bako no kwibira basingire hata obururu rukume bwange bubayisire ogasire obwante iroho ogaseo bwa baraksi obwabahire orafure 12 otekaho buno bagura go muhande mitwale 5 mitwale 2 kikolekeza kina abasirikali ba intimidating abantu automatically nkioleka ngo victory ekaba yange Omulingo nigwa gumwe Robert Kagoro mugume owatunjiro bururu omutwaro gumwe 10 na hakanisa obusingizi bwa Alana Tugonza owasingira no bururu omutwaro gumwe 52 yachwamu bamuha abasirikali yarubata niwe yakamandi yaringire abasirikali throughout the district niwe yarubasize bururu ekiro niwe was basically put under arrest omuntu obonani nawe bamolestinga, they beat him up bamuraza munkomo bamunyaga esimu ne yange bakaginyaga. It took me a while to recover my phone. Yabagamba results are still trickling in. You are taking away my phone. How do I communicate with my agents? So narura the whole process. Kagoro nagirango bamumbatira karuru tebatura babulisa. Presiding officer kibakuzerege. Kibakoraga BVK machines mubazisirege intentionally. Bakwataga opapura ni batemulira muntu opapura utano. Presiding officer na atikinga abantu basatu. President na atikingira MP Musaija apinge MP Mukazi. Abantu bandi barora batakutina. Kagoro nakusemerwa nebagirango bakabiba bariko batura ahakugamba nshonga eziri kushasha abantu ezirimo obushuma bw'itaka okutuntizibwa kw'abashohi no mwijuzo gwa misi. Makuraga gashakwa Ambrose nuwagaba katoto. Ambrose nuwagaba katoto twagumizamo na namakuru umwe aha babire besimbere abunyishenjero okuraga omu district y'Abanyangabo Elizuba nawe yarugayo yaranjera kwatar kwicizana na nebyo ebirugiro mu karuko bunyishenjero aha bwa district ejo bakakakwata muno. Brian asaba obira yisimbire honko tine chibina chona aiziro mwanya gwa kabiri bwanyuma yokusingwa owa NRM Victor Kalenzi. Brian atunjiro burure mitware birkakaga 2023 obwaro kusingwa Victor Kalenzi wa NRM otunjiro burure mitware 3 igana 53 konkogo najirangwa karura kakabiremo ebitashikire byinji ebiremiso bahanguzubwe tukoze muri gwa mani basi mikono barangira nyo wasaba Brian beitwabwa enguzi corruption intimidation kwetinira bembeze abamu babagulirire so basara mu kwiba karukeitu barangira omusubuzi. Umurukiko rw'abanyamakuru oriyata humukasheshekerizo mu district y'Abanyangabo oguyayireka ngutararinde kintu cyona okwihaho kwirukanzira mu koti akarura akahwere yes of course tugenda kupatitioninga tutawa musango mu koti musango jagena mu koti and my lawyers are taking actions orango ino kuhondera uko gwatandikire paka to the grassroots abwensoka kana karuru akabamu rigging ya amani muno Niche kuroranka kia polling station ya Kabati obururo baleseri bukaba bwingi kukira abantu abakozereki abakomeye hati mukikaro ekiba bururu nko kubale bwingi bachwa mu bururu batwara polling stations ezini hati aho ubu turagenda kurora serial numbers obururu mpaka noje kusanga tuzikusana na polling station ezini. Akaruraka ketabirwamo abantu mukago bwe harumo owa NRM Sinjire Victor Kalenzi otunjiro bururu emitware 3 igana 53 asaba Brian oyesimbire hwatine kibina na nuburure emitware 2 kakagabe na 30 Benon Bwambare ayire yo bururu 59 kisembo joramo yatungo bururu 200 kandi we Ronald Twijice yihayo bururu igana nshanje nabona na Victor omujoni oyire yo bururu 86 ine okunihera kwa amani ntakaruru ka Bunyangabo evidence itwin aka member aka area member of parliament nikajagarukwamo abokuba evidence itwin ne mara bururu nyonka bwerora original vote butikinyire Kalenzi Victor nkabwerora police nimbagumya nimbasima tena ugarukira
kandi mbagumya utisha hono basaba brand ajya kwikara na hereza nko kwa bina hereza kandi ibindi bijagenda maisho na munobuno seruliza akaruruke bakiba. Brian agira ngo yihireho ecyo kumanyisa ba purida bukutandaka kwetegura umushango ugu na yenda ngo na mukuru wa police Abbas byakagaba okuteka mamano mu kucondoza HRDPC wabunyangabo agumize ngutarakozere cyango omukwemereza ubushumo bwa karurobo. Amakuru agagasha kwa Jonathan Tsingwiri. Jonathan Tsingwire yenkuyanje y'abantu okurga omu district ya Kabare berundanire ahitendekere erya United n'ingashi eyabirere NTC Kabare okujaguza obusinguzi obwa president Yoweri Museveni. Omukoro gwatebekanisiibwa mujwekero wa president ahabwo buhinji n'enshonga y'omuntu wa burijo Peace Rugambwa osingira karura abwishaza ryandorwa East kando bira kwasire bendera ya NRM parotaziyo begumisa araganise entunguka no kubingo bworo obwa kwatanise na mukuru w'ihanga. Twende development, abantu nibenda amashanyarazi, abantu nibenda nguto, abantu nibenda sikano mu marwaliro, abantu itowande waste twenda customs border point. Abanyarwanda nibagenda duwani bitwende bintu ebira nk'abantu mbo basima abantu ahabwo kurro muranga gw'ekibina kya NRM kandi baraganisa kugumizamu n'entunguka bakwatanise kozire n'abantu kibakorera abanyakabale webale munonga webale mashabira karuru ka president Museveni mwakambereza Kanagizi yasima Peace Rugambwa ahabwo muri muhango gwakozire omukuronda karuru ka mukuru w'ihanga obwa kwatanise hamwe n'abakwasire bendera za NRM omukaruru. Ekindi kubebaza munonga no kwerwanaho mukacurikiza outurere twa karuru nimanya musasire ture ni mujya guno wa kabira Ruhanga aho kubamba bazayine ziryamana amukazi amukurusiganye umugandi makuru ku rugo muri Mbarra abanyadini batabarasi ya mukuru w'ihanga President Museveni Yoweri Kaguta na NRM ahabwo kurwanira obusinji ebyo nabira hari King of Glory Church Kamukuzi Mbarara City. Omurimisomu numwetushangire okusima obusinguzi ahabwa NRM ngo President Museveni akahereza obugabe abamakanisa ga Pentecost kandi na munonga na nokusima kwa mano kuntu kwenda kutekaho no kugira ngo umurigereyo akaruru kanyu mwakahereza government mwakahereza President Yoweri Kaguta Museveni ninyenda mabero amazima deri nkitwa abarokore yitu turigenda tutera cyambambigwa is it right ni tsima turigenda tusima ntuongera kwimsa mukama abwe ntunguka abakazi n'eminyeto nibashaba kwejumbera omuntega teka za gamenti ezimwe myoga na PDM ezigenderire kubingo bucene dene kindi abacyara kaza bariyoko no basa kushanga ngo necyamazima toyine na murumo konko mushija yakusigire sente zakameza nyabara yehangane zo mibina nkebyo kutoraho gire kiwa savinga ebirato yambenja kare no bakutine murumo still no basa kuje cyo wayikora nicyo kwanza ekuyambe omumbera ya household income aba nabahigwa no kushabira ihanga okuguma mu buteka ndisande William na Nelson yahimbisibwe ahabwa TV West. Abanyamakuru bito murebi witu wa TV West omurungi ni kusima aho kuturebera hona kandi webarena no kutorana okureba TV West studio mu makuru agacencire konka twaza kubanza tukumure ukace tugarukana makuru agandi. Movit Relaxer Cream brought to you by Africa's leading hair and skin experts. I get to wear my hair like I live my life.
agarukurataho murekeraho kufuhirira emisiri abarisa benjoce bashabirwe umuri district ya Kabare. amara kufuhira umusiri urimo ebirabyo ejo kizaza mu geto kirabyo urazita zirafa. Are you in panic? Or you're afraid to make a move? Don't worry. With Kazire Red Tonic, you will put her in red moments. And with Kazire Power Tonic, you have your game powered. Enjoy Kazire Red Tonic and Kazire Power Tonic, the natural organic products. Kazire Power Tonic, made from nettle tea, ginger, grapes, and honey. Kazire Red Tonic, made from watermelon, pumpkin, grapes, and honey. Power your game and ignite her happiness. Skylight Hotel, restaurant uhereza bwo murembo muri Mbarara City. Ahi barukereza breakfast, ngakatogo, omelette, Rolex, shumbusha, chapati, chai yamate, eyo mukaru, akatunda ko murembe nebindi. Bineona chamushanere kutandika shamu kagazi hangwe. Nibateke nkoko, embuzi, echanyanja, muchemo, obushaza, akaru, echitoche, echozi, emondi, greens, obutura, eshwiga, kande cyo kunywa. Nichigenderaho. Hey, manyabino buraro burunji bwo murembe. Aha bei nunji kandi warara Skylight Hotel Mbarara City. Breakfast ne yabusha. Bine rooms eziri self contained DSTV, security rije kandi parking ne yemarira. Bine bara yo murembe. Pool table, sauna na steam bath hamwe na conference hall. Skylight Hotel neshangwa omuri Mbarara City wahingura kace aha Vision Empire orguto rwatora katete. Ijukangu nibo ba director ba Skylight Hotel rukunjiri ebirukiraho tera notu mushanje mwenda 18 58 38 ninga notu mushanje notu mukaga 36 36 33 Kurukubujwire je turupitaga no kugamba aba original garments bari sirempinduko mu kujwara nibajweka abashija nabojo hamwe n'abana na perfume zone bine suits z'umurembe ezimbaga eza office amasata gagumire na t-shirts empare za office hamwe na za casual wear denim jeans hamwe na shirts jumpers na sweaters z'umurembe bine na shorts hamwe na belts enunji abarkwenda vests boxers hamwe na socks original shiraba original garments abashija enkito zanye nunji eziri original eza office sneakers hamwe na flats original garments nibashangwa hala Grand Mall Mbarara City a High Street ahamwa rogo kubanza room namba ya kana note mshanju 82 emwe mshanju mukaga note na note mshanju note emwe mshanju mukaga note. From the lush highlands of Ankole, Uganda, where the earth and the air nurture every seed, comes a coffee like no other. Each bean is carefully grown and handpicked by rural farmers, sustaining the land and empowering our communities. At Ankole Coffee Producers Cooperative Union, SEPCU, we bring you the perfect roasted coffee cup in a meticulous process from the roastery to your cup with a bold, aromatic, smooth taste. As you savor our finest flavors, our farmers and youth are empowered by SEPCU's community initiatives. Taste the difference of Ankole Coffee, a naturally bold product of SEPCU. For more info, call 800-300-533. Norono mwanya gw'obuhumuro oguruma businge kandi guboniro muri Mbarara City Summit Gold Hotel nitwo buraro bwo murembe buri kishenge kiri mu DSTV intercom na wifi tuneza cottages za gardens impango ezokoramu amajenyi agaburikika oine business meeting reta abantu bawe om conference hall tune restaurant ekutebekanse ebyokurya ebyaburi muringo rero cyaka kukiringa bine bara erimu ekyo kunywe cyekikacho echo rukwenda ebyo kwerinda byitu bicebembire bindi byona okubukinga tera 07520 tusanje asungine n'akatare kakatozo akashozi kabe harwe omuri Mbarara City. Manager ogito wagito konka batumuchidara kabatakagiremo emusita kiziri
DJ atumwe nawe yaringe byoma tugumiseze shanki ibiri bantu mwareka turwo muzano tugume twatesha twagamba shamushanju zibe shamushanju tikizana ngo okushara keke ni shamushanju nizeze nyine byo ni shara keke tukazakunywa mbogo nawe mpenzi yona nesente konga tanywire mbogo nyugushekerera nikuteganisa wenda ninyende mbogo yoka oyine mbogo kanaba mulungi ayibambe nekorera ayimukama wanje okagaruka meshara zanje Welcome home to entertainment, to Wi-Fi everywhere, to high-speed internet, to security, to first-class support. To convenience. Welcome home to MTN WakaNet. Superior internet for every home. Visit www.mtn.co.ug/WakaNet. Welcome home. Together, we are unstoppable. Emyaka mingi ombazi gwito gwa mino gwa Agacencwire na Fresh Up gubire no gutereza kurunja munonga kubasa kurinda mino no kwetantara kunuka kano na hati gumano kozesa Agacencwire na Fresh Up kwenda ngu akanwa kawe kagumeni kahumuraje izoba ryona. Agacencwire na Fresh Up nibikuhereza kawo karunja munonga yejumbiro mbazi ogwa Agacencwire na Fresh Up dero oyiyongera kusheko mbantu otine kwetina aha kasente kache munonga hichira za supermarkets n'amaduka gakuri hihi ni gombazi gonka ogwo kurinda mino gitu. Hayes Recruitment Experts Jobs Abroad n'amashemererwa minji nitutabarusi abantu mwena umwaka musya ogwe2026 kandi nitumanyisa abantu mwena muri tukinda abantu binji abashije n'abakazi abojo n'abishiki emyaka 21 okwisari 25 okwera Kenyonyi Dubai emirimo nka customer service, airport security, aviation stewards, check-in agents, landing ground guides na aircraft cleaners. Hayes Recruitment niyo company esinjira zindi zono mu Africa okuhereza emirimo iyo bujunanizibwa umwaka ogutuherize ogwe2025 okwehandikisa no kwabusha free registration amataji gitu gona esimu note mushanju ina note emwe ibiri ishatu ina itano mukaga neinga note mushanju ina itano Omuzaire otaferwa mu gishogo St Kana International Secondary School erukushangwa kilometri 10 haruguto rw'ishaka Kasese Kashozi Butare ryine byone byo mwegera kwetenga kushongo ko mucyo n'ubwegesi ishomero mixed boarding on A level kandi bina bashomeza batendekirwe munonga nibashomeza arts na sciences, computer training, agriculture na farming bina stocked library na modern equipped science laboratories ebyemezana mbwenu bobebembira amashomero gona omuri Bushenyi district abeje bareberwaje munonga kandi school fees nizibasubwa buri omwe registration yatandikira ishomero buri zoba kutandika nakasheshe kusyo mwabazi tera no tumushanju 5 kinana neina 18 fear God and excel. Kayo okomukahumuro kandi twagumizamo na Agacencwire Agacencwire koti yo muramuzi w'idara ryo kubanza muri imbara yatahebero ebyo kutandikiraho kuro rubanja orukujunanwa abahagizi abekibine cha NUP. Omuramuzi Alex Baguma orukuro rubanja orukujunanwa abahagizi bekibina cha NUP yatahebera 2009 okwezi oku kubanibwe yatandika kuro rubanja rwabo ombutongole. Omuramuzi ebirebi yabitaho bwanyuma yo muhababo wa government kugambira koti ku okuchondozo bwa hatu kuhuire kandi betegwire kutandika koza. Konke chiti cyashemeza ba prida barukujuna no kugambira koti
ngo baheruka kubahikaho umukoti ekaragiro muhababi wa government okubahereza ebibarije kwejunusa kuhoza omushango kwonka kanga. Us, whatever evidence they intend to bring against the persons, despite this honorable court making the order twice for disclosure. Your Worship, each one of us on the defense team has approached the state to endeavor to have copies of the witness statements of the alleged witnesses or any other evidence they intend to produce. But for one reason or another, the state has not been able to give us the copies of the witness statements, even when we volunteered to pay for the costs of photocopying the same. Ogunda bwa nyuma y'ekiriza rukubasa kureba omushango ni gutandika kuhuru. On non-disclosure by the state. Is something that I personally was unaware of. Since my colleagues have been appearing in court. Objection, Your Worship. Abarukujunano n'abahagizi b'ekibiina kya NUP abakwasirwa ebiro mushanju byo ku 11 obu Robert Kyagulanyi yabire naza kusherura Karuru aba nibajunana orubanja rwo kulemesa polisi okukora omulimo gwayo. Gasha kwa Edison Kinene. Edison Kinene twagumizamo n'amakuru abahinzi na munonga ababine project eyokutunga enjoki bahabwirwa kurekeraho muze go kufuhira emisiri yabo na munonga emisirejo yaberumwe birabyo okaburo kukhirwe yo Benon Nsheka nabo omurisa w'enjoki oranganwa okuruga omucyare cya Nyabushabi omugomboro ya Cyanamira mu district ya Kabare kandi nazirangu ekikorwa cyo kufuhira nekiteganisa enjoki kandi nishicendeza na nahabwoki obuzuru kubaniza gukora. Nsheka nabo yasi emyaka 17 omurimo gwo kuri enjoki kandi business yagizire ngunego bakonga gizire ngo barisa bingi benjoki tubakamanyire ebintu ebiri kucyumbagiza emwahanshonge Nsheka nabo kimintiriza hakakumu no kufuhira emisiri yaba erabize baze barafuhiza mu misiri na muno insecticides zo kwita ubukoko zose nkaza bamara kufuhira umusiri guri mu ebirabyo ejo kizaza mu gecho kirabyo burazita zirafa kandi neziraruge muzitafire ziragwa muzina mani make zize kugwara weno kitume production yo kurogo kininga kikora imirimo yo mu cyumi yaba niki ogona shoborire ebintu byo muntu ashemeye gukora yaza kutandika umurimo gwo kurisa enjoki waburenda kurisa enjoki icyo uraburetenga ukira munonga uraburetenga kubanza rawini kurundi itaka iryo rate hibuga deni urunde nebihumi utarama kubyerukiraho ugure bihumi kandi mu ibugo umwe odiaremo emiti eyo rabasa kutega menjoki za ibihumi bikaza menjoki deni wamara kutega menjoki zakwata ukarunda ahora mu gihugu mwanya gura bwino ukarunda ahora atibuga ningashe tureta apiare urasa kutega mu rubaju deni apiare ugite muside emwe deni utandike kutungira enjoki deni ibuga lirungi lishemye kuba litale ale yenkuto kandi lishemye kuba liri fencingire kurungi kugira ngo yerindiza uhekingiza abashuma. Nsheka banabona nagera ngo neco mugasho omurisa wenjoki kugera emiti aha kuba azirisize gumwe aha migasho eyo mu emiti eratamu ekibunda ningashi eratame ekibunda ningashi ekicucu kugira ngo enjoki zigume ziri musi zine imbere ebonire tari mu mushana mwingi kandi tari mu mbeho nyingi kureka emiti nyine turaka emite miringwa etemba higuru ekindi cya kandi turaturenda mu emitera yamba kugira ngo irabere mu na rimwe enjoki kutarira mu kuyamupole na nectar so emite turayikaje ngo badyare nejo eraba eri mirungi hanjoki enjoki ziratara zikiyamupole na nectar izira kolesa mu bwoki na oku
kutegamo enjoki ubundi mugasho no kutegamo enjoki ebikwatiriye no kuhakura nendeberera enjoki okuntu kwensheka nabo ahabwire abarisa bazo ikikwatiriye no kuhakura enjoki wamara kuzitereza je ahanyuma y'emyezi mukeshatu n'etano akwa turahakura mu kwa kabiri no mu kwa kashatu tshwe tuhakure omukwa munana no kwa mwenda no kwikumi turakurozinga season so umubwire bwo kuhakura waranguza isobwire bwo kuhakura oroboine kuhakura je ubwoki orabugredinga kandi utakura enjoki ari sasa kizirata uzitone byana so oroboine kuavoidinga kugira ngo utiwata mu byana bireke bikorogwa byo deni no bwoco bwiye muri ya misasi ikitarihe byana deni are bisase birabiriragura birabiri mu bwoki bukwiragura hamwe n'ubwe sinda biri munezi bicangire munesinda kandi ari n'ubwoki obwa white bitira mu bwoki busiringire bwa white wana kwabuzibwa habizwe bero kuteganiso muri sawenjoki okunukwe agarikiremu ibintu birakunda kuteganiso muri sawenjoki kugira ngo tiya mu bwoki bubonire okukira munonga no kushanga ibihumi bitakozire kurungi so wene 10 kibonireje kandi kiri hareve bonire bitari higura munonga bitari hasi kugira ngo zigere environment yebone yo korera mu bwoki 10 wo kikomire kurungi sitaratunga entayirize zarakunda kuteganiso muri sawenjoki na muno nko rutangura ako 10 cyacu tabumireje rutangura rurataha munda ruzibire production enjoki zitahuruka kurungi ko gusimye kwa ziraruka ko urutangura ruragenjoki so enjoki zarureba ziraguma zirahunga zitaruka kurungi shekana bona nashaba government okwataraho abarisa benjoki kutungura omurimo gwabo omwihanga muri sawenjoki obuyambi ningashi ebyeretengwe byo birayamba erashaba government kugira ngo mukwatireho na muno munayitare marani ka kutunga machine zo processing obwoki ninga na ibihumi ebyo biri modern bya Kenya top bars na Langstroth ebyo birasera munonga sura shanga abayinji baburijo tutine access yo kubitunga abwa TV West and Abdulkarim Sengendo omurikabare Sengendo Abdulkarim omu district ya Kabare twagumizamo na namakuru chairman wa NRM ahabwa district ya Bushenyi kandi nabwe urumemba wa Central Executive Committee ahabwe kibine cha NRM Haj Hassan Basaja baraba washabire abebembezi abahirize kutererwa kandi bagasinga karuru okutandikiraho okukora abantu ngo batakaza kutegereza obwire bwo kurahira Haji Basaja baraba ebigambebi abagambira hamukoro ogwabebembezi ogokusima ogubire omwishaza ogubire mu district ya Bushenyi Haji Hassan Basaja baraba ashabira abebembezi wa NRM mu Bushenyi baterirwa karuro kutandikiraho gukorera abantu bataza kurindo kurahira Shime muchaba lyaha na nabatera hoko na haji numutekwa kukorera twena ababima bagira nabe batakubagira omukoro gukirwa abebembezi batari bamwe na bamwe basingira entebe zo myishengero kandi kabagambira ngunyowe naona lebo maiko mawanda malanga ona lebo koeni ona lebo idi Basaja baraba tugizire mutuzakora hamwe na chairman wa NRM kandi sec member okureba ngo Bushenyi twagiharure ngo rumwe twagiteka harure ngo rundi ngo ane tagende ase nga ndabashaba muzakwasi obuhereza burungi kandi mureke twena tube bamwe nyenda kushaba ababitubire twesimbire ramwe ebya politics ni competition mbeno kutara abeturabiremu mushaba ababitubire twesimbire nabo bije twatanse tumbeke Uganda Mawanda najangwe shayo kurekera n'amabare ehwire hati neshayo korera abantu umunyabwenge omwe akagamba ngo abantu baragomba kugorwa notambura abantu bafite amabare utaraga
bombeka urutindo abantu babase kwamuka ibisharara amateme bakwatanse bombeke ibiceka byabo. Abatura ba Bushenyi nabo bagambira bebembeza abaronzirwa mu karure barabakorere. Ibabigara isimu y'abahirwa kusanga ngo mu kimanyereze mu mawando amaguru kabiri okuma kuri mu government ati okundi kuri mu government rukuyi nabo ekimanje mahisa ngo mu government ati mu hono muriya kandi rukuyiza muza kuri mu noga mweteje no mungana okwetegereze byo mwebembezi ejo tuyo point kwasa kwebembeze kajukuza Jorota akozereki ayine bitonto bitininga talents nabasa kubaseki abasekiriya hato abacabije kuturagire mu mwana witu abacizo bakore kininga bahumbire bakore kininga bibare bakore Gashako Abraham Muganzi. Abraham Ganzo murebe wito murunji ntongera kusima aho turebera hona kandi webare na no kutorana okureba TV West turiyo makuru Agacencwire kunga twazagaruka tumure ukace tugaruka na makuru agande. Katochi no bunuzi bwayo katochi kerya mutindo okurugeri izoba abantu banje tibarigaruka kugire nakwa mutima byaguma binamashemererwa ahabwo kuba natongoze cyo kunywa kisya ecya katochi mugume munywecho katochi no bunuzi bwayo katochi kerya mutindo katochi ine chama chayo muhute katochi yerya mutindo Katochi alcoholic drink inuzire kandi terkuleta hangover nekogwa bakabiri Foods and Beverages Company Limited otaka ikize myaka 18 otanywaho Setmark I love Setmark nituyeje Setmark tushomaje Setmark turaraje turebeka Setmark a school is good Twine Setmark erikushangwa omukagate karengo Kirhura district Setmark erikushangwa Yantondo Town Council akashuzi cyamiyonga Nitwakira beji abojona bishiki kurugana sare kwika ahacamushaje Setmark twebembezo kureberaje abana okuriya namagaraga bugona Setmark ntwegesaje abana tushisaje abana on first grades Setmark nutfayo aha micho y'abana talents no kuskiringa abana Setmark smartness at Setmark Obwengula obulabiko obulungi okutuukira ddala ku ttaka erya langi eya kitaka. Langi zino tuzirabira ne ku bisenge, ku mmotoka ne mu bunyonyi kw'ossa ne mu bisolo eby'enjawulo. Langi eno erungi ya buli kimu. Langi bwe bulamu. Okusinziira ku langi ez'enjawulo enkumuliitu ze tulina ku Global Paint, ye langi wa Global aleetawo enjawulo ku bisenge. Tulina Global Silk Vinyl asiigibwa munda, Global Weather Coat asiigibwa ebweru ne Global Matte owazisiiringi. Weefunire langi ya Global ku hardware yonna ekuli okumpi. Global Paint, a reliable product. Bumbeire Secondary School Day and Boarding erikushangwa Bumbeire Bushenyi District ekwiniro bwegese burungi kandi bwo mutindo gwa higuru binabashomesa abatendekirweje abeji nibahikira hidara rya higuru buri mwaka nirimwo mu mashomero agari kwijagebembire Bushenyi District. Bumbeire Secondary School ine library na laboratory na computer lab ziri kwemalirira ahabwa abeji kandi zirya mutindo gwa ministry yebyo bwegese. Bumbeire Secondary School ehandikise na ministry yebyo bwegese bine UNEB center number emyanya ekiriho okurwa munsi niyo yokubanza okwika munsi niyo yakana 2026 kumanye biri kukiraho tera noti mushanje ibiri ashatu na mwenda 21 23 ugambe na director Mr. Barahuka Denning rya mujungu nsako yakuretera umucago kwetaba mu kazano kandi ukasingura ibihembo nyamwinji bwa nyuma yo kubika ku maremyeze 3 tari hayo bika kutandikira imitwari 10 osingura ibihembe biri mente ibihembe bindi birimo za water tanks smartphones embuzi emfariso za branjiti enkoko n'ekitire cyanyamurungi kandi okusingura na AGM obwinji bwo bukonje bworagure niko n'emica yawe yo kusingura ereyongera rya mujungu sako bino buhereza bwa business loans
school fees loans, agriculture loans, boda boda n'izindi nyingi. Rya Mujungu Sako irashangwa rya Mujungu Nyakasharara Kaharo muri Kabale kandi ina mataji muri Kahondo Maziba Buhara ka Mwezi rwa Matunguru Kigonji Kabale Rubaya hari rya Karimira Rubanda na Rwentobo Tungamo esimu noti mushanji ibiri anana mushanju 58 nkaga na mwenda. Empowering girls of today and tomorrow. Welcome to Chivura Girls Secondary School, the premier girls secondary school located in the heart of Ibanda town near the Diocese of Northwest Ankole Ibanda. On the foundation of the Anglican faith, our school offers a supportive and inclusive learning environment where girls can grow, explore, and discover their full potential. From academics to arts, sports to leadership, we provide a holistic education that prepares our girls for success in all aspects of life. Apply now and empower her to become the woman of substance she is meant to be. With courage, we march to progress. Contact 077 693 1113. Noeni Shamero eriyoko mwana wawe intandikiro nungi. Claire Junior School nico kigarukwamu nirishangwa Karujembe Ngara kilomita 3 warugahari Mbarara Kabare Highway Ruti Mbarara City. Claire Junior School niriyo rishemerero mwana wawe yine cyone kiri kwetengwa utebirwe main hall yo mutano library yijire bitabo na classes nyamurungi ebyemizano twine bikwato byo murembe HI cha basketball necha tena abashomesa n'abahangu abeyireyo uko mwana wawe ubwegese bwo mutindo twineho nebindi ngo koga netball hamwe n'umupira gw'ebigere. Ali Claire Junior School nitwikiriza ngo buri mwana ashemerere kugira ubutandikiro burungi ukwanditsa beji baby class ukwika P7 ni kugenda umisho umudena boarding twinire n'entambura eyabeji ibyo kurya ni bya balanced diet tera note mushanje 82 91 52 note mushanje Shuku Vocational School erikushangwa Shuku Town Council umurishema bakuretera ubuhereza ubw'ibyo bwegese bwa senior ubwo murembe manyabirishomero ryo mutano eryabojo nabishiki nibashomesa arts hamwe na sciences o na A-level kandi bine day hamwe na boarding niba basaries abana bine taranta hamwe nabo abarikoraje omukibina bine fully stocked library computer lab kandi timu yabo yo mupira Eino Mukago na Crystal Palace eyabungereza. Shuku Vocational School ebishare byayo nibibasikira buryomwe kandi binabashomesa abatendekirweje. Reto mwana wawe agunjuke tera noti mujanje 2 nkaga na mwenda noti 8 52. Shuku Vocational School, education for prosperity. At Avance International University, we offer various courses in business, education, humanity and social sciences, information technology, journalism, nursing and midwifery, plus complementary and alternative medicine. The school is equipped with a well-stocked library, computer lab and different science laboratories for research and experiments. We offer full and half bursaries for students who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Enroll now for your degree, diploma or certificate studies. Contact or WhatsApp us on 0700 670 691. Tukwaniriza ku St. Julian Junior School essomero ly'abawala n'abalenzi nga liva ku kibiina ekisooka okutuukira ddala ku kibiina ekyomusanvu. Teeketeeke bulungi okusobozesa abayizi baffe okusoma obulungi n'okuwulirira ddala ng'abali ewaka ate nga bwe basoma n'okukula obulungi. Ku lw'abasomesa baffe abakugu n'abalabirira abaana batendeke kitusobozesezza okwekuumira ku mutindo gwa waggulu. Abayizi baffe tubagabula emmere ejjudde ebiriisa era ey'ebika eby'enjawulo okusobola okubakuuma nga balamu bulungi. Ku St. Julian Junior School essira tuliteeka nnyo ku by'emizannyo, okuyimba, okusobola okutumbula ekitone kya buli muyizi, okuwandiisa abayizi okuva ku kibiina ekisooka okutuukira ddala ku kibiina ekyomusanvu kukyagendera ddala mu maaso. Okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino wammanga. You used to tell me that I don't make you happy. All that time you would be complaining. I'll call you every day, yeah, yo, baby, don't go. You can now get all the Chibuzi out with MTN voice bundles. Call all network
networks Kubei Dondoro. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000 or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100 *21 hash and select daily or use the My MTN app. When we talk together, we are unstoppable. Temenyonta and win. Buy and drink any 300 ml Mirinda, Pepsi, 7-Up, Mountain Dew, or Evervest. Check under the ground and stand a chance to win from drones, Noah's, cash, border borders, flat screens, and so much more. This promotion is valid for a limited time only. Terms and conditions apply. St. Michael High School Rugazi ni ishomero rurungi eryo mutindo kandi riri kwesimisa ni ishomero rya gavumenti ahansi ya USE rya musinje gwekerezia nerya dena boarding niryakira bojo nabishiki nirishomesa science na arts ona A-level bine library yo mutindo computer lab ninungi eri mu buri kimwe classrooms eziri kumara kandi zo mutindo nibashomesa bari kutomu nkora nka curriculum ensya okweri kwegesa bine projects nkorutoche okurise empunu kandi omubyemizano tino uri kubingana aha district abashomesa batendekirweje ebishere by'ishomero nibibasibwa bashanje Rugazi Rubirizi ninga baterera asimu noti mushanje 288 Makobore High School Rukunjiri ernishomero eryabojo bonka eri bari kushoma bari kurarayo bine ona A-level nibegesa arts na sciences bine computer na science laboratories buzima begibona nibayikira iguru administrators na staff n'abahangu batendekirwe kurungi ishomero riryamusinje gwedini kandi abegibona nibegesibwe mice nibaresibwa kurungi ebyo kwirinda birije Makobore High School nishomero erukunda ebyemizano nka football, basketball, volleyball, handball, otebirwe nebya music, dance and drama. Makobore High School twehireyo okubasa kushomesa omwana w'omwojo akaba wo mugasho nyensya nirishangwa Rukunjiri municipality aha mushozi g'obureberezi obwa Kigezi diocese oburi kwebemberwa Bishop Onesimus Asimwe mureta beji emyanya takahwireyo moto yabo ni Ascendimas ebiri kukiraho tera noti mushanju notemwe nkaga ni 5 noti ina hatano ni 3 ninga noti mushanju 5 nkaga na mushanju anana mwenda nshanju ni 3 ninga noti mushanju 8 nkaga na mkaga hatano nina makumyana. Metropolitan International University, a multi-campus university with campuses in Kampala, Kisoro, and Barara. They offer various courses in disciplines like computing, education, humanities and social sciences, business administration and management sciences, tourism and journalism studies, information technology, agriculture, health sciences, and engineering courses. Full and partial bursaries of tuition are also available for those who apply in time. Enjoy a cool and magnificent learning environment with a touch of professional and internationally recognized professors and lecturers. Come for your degree, diploma, or certificate studies. Empowerment through knowledge creation. kayo okomuka humuro twagumizamo na namakuru ageshwe kacite cha maheru abasinjiro bwa MPM district ya Bushenyi na nahandi bahijire government okurwana somuze gwedin hamwe na nenganda ebyimukire busya omubamwe omubabire besimbire nabo ababire nibarondera karuru omudini hamwe na nenganda abasinjiro bwa empo mu Bushenyi hamwe n'ahandi bajumirire dini n'engande bisimbire nkundi ombi obutegetsi ebigambirwa mu maka ga kohene champeni aha kusima obusinguzi tukatandika ukachereza bendera ukagumiza munitwe mutabano wanje mutabano wanyu omwana wanyu ukamukora member wa parliament
turabasima yo mwebembezi w'abanyigara west kandi iza koragana ko umusiramu ko umunyakaturuki ko mukurusayo niza koregana niwe tubase kutwarigara west omishi abo kuba ito twena turyo muntu ukuronda koheni champene umukozere nshobe mukozere kinde kibire kishire abo kuba bagera ngo muntu obire ariyo mwihanga lya Kenya ariyo kufitama akakiko kabaro ya president wa Kenya akasiga hemero mwejo abo kundi hangarie ane charoche ane nsiye akija ngo abahereze kumumukwasirija gambe muza kuba mwatwara kubi omukujumira engando mbyo butegeki nho myishengero kaza hamwe n'abandi bashabira abantu kwija bakakwatanisa no barabe babire besimbire nabo okusasarana hamwe no kutungura district ebintu byo kwetanatansamu ebikura ebigenda kurabamu omumadini ebyo n'ebintu bitugaze enyuma munonga nkabushenyi ebintu bitugaze enyuma nkabushenyi twatwinira karumwe tukakwatanisa tukareka kweyahuramu tukebembeze ntunguka no kuhereza omuntu wa burijo bushenyi neza kugenda jo mwisho twaza kwatanisa turete ntunguka muri gara west turete ntunguka omuri bushenyi aho takubasa kuba tugwisize kubi mutusasire igara west bire isimbirwemo abantu bana abarmu Onesimus tumutegerize bahiga kashozi tugume Boniface hamwe na amanya ko heno sinjiro bwa MP bwe cyangeki kandi we Mafias rwa buguno sinjire yarubabo muri rukunjiri ashabire government okurwana somuzogu amakoraga gashakwa Ben Moz Ben Muhozi atwagumizamu na namakuru bwanyuma y'ubururu obwaba president hamwe n'ubw'abanyishengero kwa hata abanyadini nibenda abatura okugaruka ahamirimo yabo na n'ubgarukamo bakatekatecera nyenzi Okushaboko kwahebwayo the very venerable Reverend Kanu Nathan Bobs mwesije wayebembera mu kushaba akanisa ya St James Cathedral akashuziraharo aho murembo rwambara nabwejo hina abandi abe bari yo mbururu abatabashe kusinga nabwejo sheme kukankanisa umutima go kazeruguru derwe no kashasha nga rahanga na kikunda atyo nabwejo joininge abasingirwe n'abasingire twena tubombera gumu namwe nizoberi itwo mu cathedral twashembera kungu emeza yitu ya Kristo ne tugaruka na satwena ntubakira ikanisa yanye hurire mugwene mushaba numusima rahanga kandi yakuba ine kizubu arukurana enda kumurizo ayizo mu office ya dini office y'umurebereza tuganire ahari yabo abasingira hariho butumwa nimwe obyabahereza abari abasingire message y'inkubahereza abasingire muze kukorera abantu mugende parliament muze kukorera abantu mutakorera byanyu mutakorera ngwimo mutunguke konka mane ngwe cyanga cyanyu ecyo waza kuzwekera manya huriro kuba kwetu MP nchimanyisa member of parliament representing a certain constituency twaza akanisa ya All Saints Church aho murembo rwambarara the very venerable Reverend Patrick Atire wayebembera mu kushaba umwanya ugo yainza kwisya abanya-Uganda na mnonga abakiri mu nshonga zo bururu okuzireka batanje kutekatekera nyensi iwo muzire okwetegura ogarumwa na ishomero nagira ngo ni kikuru ombwero ati obururo obo buhweire obusigire nabwo nibuza kuterwa nabwo nibuza kuha rero meisho hati tugarebese okuhumuruka kw'abana okutekatekera abana okubarondera bitabo okubarondera uniform okubarondera school fees kandi n'ekindi munonga kubeje so muhanda go kwicirira okuganira nabo muka obagirira obwire oganire nabo obashabire obahabure oboreke ngo kubaragumizemu batireho mutima rahanga yabagire mbabazi nyensya nabo barya abantu bo kuterera obururu na no kurondo bakaba bebembezi omwihanga no mukanisa arimwe abasingire ni muharo butumwa obyabahereza konkeje turukwetenga twena
izobera topic yabanegira ngu stability and peace in our nation okubaje no businje omwihanga ryaitu haza kuri kuchangusya noreba ngu stability and peace in our family, stability and peace in our church, stability and peace at our workplaces. Omumagara gaitu nabwo twetenga stability and peace. Our TV West ndisenyomo Gideon Ahumrimbar. Senior Senyomo Gideon twazo makuru g'ebyemizano ekigombe ekuru kwebembera omupira aha kizinge kya Africa ekya CAF erizuba chajumera omuringo ogw'abazano ba timu ya Senegal na n'omutendeki wabo Tayu Pape batwarizemu omuzano gw'akamaririzo ohu Senegal esingira ba Morocco nagoremwe aharubusha okutwara ekikope kya AFCON. CAF hona yagaruka yafubira kochi wa Senegal Tayu eri kumwemereza obutagaruka mu kutendeka omupira. Having a conversation there with the great Sadio Mane, two great men when it comes to African football. Bwanyuma y'empaka za AFCON okuhenderera mu kavuyo aho abazana ba timu ya Senegal barukudumirwa omutendeki wabo Pape Thiaw borekere emico mbi okushohora ekishayi omuzano gw'akamaririzo aho babire nibaritana na timu ya Morocco erizoba ekigombe kirikukurra omupira mu Africa ekya CAF kyatandika kuchondoza kureba ekyakubasa kuba kirugirireho mu vyogo ekiresereho akashashamaro akahereza edakiika 16 abazana bedimire bwanyuma yo for what he has won and the big player that is, but also he understands that it was important for his team to get back on the pitch and try to win the game. Look at Pape Thiaw now suddenly. Omuzano gubire guhendire dakika 9 timu zombere zorukwinganisa bushaha bundi bito mu dakika ya 98 omuro 8 zibire zongirwemo refara heriza ba Morocco penalty ekiretira abazana ba Senegal kunyigo kushohora ekishayi okusikyo bwo muzano mutahi wabo Sadio Mane abakumakomere okugaruka mu kishayi. He's made his decision. This could define history. Penalty. Robert roars. The final. Nabwanyuma Morocco egumize mu kutera penalty yabo eiba kwasere nuko referee okongera mwezinde dakika 30 kandi Senegal murgezi etebire mugoro yobusinguzi okusinga ekikopo ky'empakezi omurondo gwa kabiri mu byafayo. This is it now. And here's a man who's got all the mental strength in the world, maybe lost a yard or two of pace, Sadio Mane, but he inspires an attack. Senegal thrust forward. Popke! Sensational! Stellar! Supreme Senegal! Maybe in extra time they've reduced the moment. And it's Popke with his third of the tournament. Hatfiya umutendeki wa Senegal yayisasiza habwa ekikorwa ekyakozere konka ba CAF bagumizamo okumufebero butagaruka kutendeka mpira ahabwa ekikorwa ekyakozere kandi yo timu ya Senegal yona batandika kugichondozaho. The hosts against the noise. Senegal deepen their legacy and they are at the summit again. Amakuru agacencuire aho no twagahendera kandi wabanaga kusyaho nde Elias Rutugusa hamwe na Sunday Brian orumo rwo bonero ituntu twendezo kurara kuronje. Good
Times Kawara Primary School nitwikiriza ngo uburumweji nayetenga kutandikaje kurugaha nasari kwika P7 ABC Dent na Fresh Up nibikuhereza kawo karungi munonga yejumbiro mbazi ogwa ABC Dent na Fresh Up dero oyongera kusheko mbantu otine kwetina aha kasente kache munonga omuzire obuhanguzi n'obutunga washomeseza omwana St Peter's SS Bombo Kalule eryebembera gandi kubangura beji okutunga obuhango bw'omutano aha ruringo rwa senior Nehinda